baru begitu saya punya lempeng. Aduh, lempeng sekali ya. Makan, tak masalah. Andes, tim dari tim Puseng. Polaka, Liambo. Oke sih. Vamos aquí. Vamos aquí, mi arroz. Timbang. Timbang. Mantek kan itu lempeng. Ah, enggak minta habis. Hah? Kacau siap. Lama. Itu orangnya. Sepindah itu. Menghalang tadi. Dari sepindah saya ke depan itu. Bagus. Buka bandul ini di. Iya. Sepindah itu. Jauh kah? Ada kan 200 tadi lempeng? Hah? Ada 200. Lebih. Nggak boleh pause? Kami bingung. Lagi videonya.